Paikhiatna a lian 3. Moses a kisapkhiatna. Tu-in Moses in Midian siampi ahi a sungpa Jethro tuuhon kem hi. Amah in gamlak nisuahna lamah a tuuhon paipih a, Pasian mual ahi Horeb a tung hi. Topa vantungmi sawlpang kawm meikuang sung panin ama tungah hong kilang hi. Amah khuadak a, sawlpang a kuang a mu hi. Ahi zongin kangtum lo hi. Moses in, "Bang hangin sawlpang kangtum lo hiam? Kei pai-in hih a lamdang ka muh va en dih ning," ci hi. Tua thu a thei dingin amah a paina Topa in a muh ciangin sawlpang kawm panin Pasian in amah sam a, "Moses, Moses," a ci hi. Amah in, "Hiah om ing," ci hi. Tua ciangin amah in, "A nai-ah hong pai kei in. Na khe panin na khedapte suahkhia in. Bang hang hiam cih leh nangma dinna mun leitang siangtho ahi hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Kei pen na pa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin Moses in Pasian a muh ding lau ahih manin a maitang a hum hi. Tua ciangin Topa in, "Egypt ah a om ka mite gimna mu khinin, amaute a uk nasem ukte hangin amau kikona ka za khin hi. Amau thuaknate ka thei a, Egypt mite khut sung panin amaute khahkhia in, tua leitang panin amaute lakhia in, a hoih a tanzau leitang, bawngnawi le khuaizu a luanna leitang, Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite omna ah amaute a paipih dingin kong paisuk hi. Tu-in en in, Israel mite kikona kei kiang hong tung khin a, Egypt mite in amaute a netniamna ka mu khin hi. Hong pai in, nang in Egypt panin ka mi Israel-te na paikhiatpih theih nadingin Faro kiangah nang kong sawl ding hi," a ci hi. Ahi hangin Moses in Pasian kiangah, "Faro kiangah pai-in Egypt panin Israel mite a paikhiatpih dingin kei kua ka hi hiam?" ci hi. Amah in, "Nang tawh kong om taktak ding hi. Hih pen nangmah adingin nangmah kong sawlna lim hi ding hi. Nangmah in Egypt panin mihingte na paikhiatpih khit ciangin nang in hih mual tungah Pasian na bia ding hi," a ci hi. Tua ciangin Moses in Pasian kiangah, "Israel mite kiangah kei va pai-in, amaute kiangah, 'Na pate uh Pasian in note kiangah kei hong sawl hi,' va ci leng, amaute in, 'Ama min bang ahi hiam?' ci-in hong dong leh, amaute tungah bangci ding ka hi hiam?" a ci hi. Pasian in Moses kiangah, "Keimah ka hi hi," ci hi. Tua ciangin Pasian in Israel mite tungah hih thu gen a, "Keimah a kici pa in note kiangah kei hong sawl hi," ci-in a ci hi. Pasian in Moses kiangah, "Hih thu Israel mite tungah gen in, Topa, na pate uh Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian in note kiangah kei hong sawl hi,' ci in. Hih pen keima min hi tawntung ahih manin, kei pen khang tawntungin phawk ding ka hi hi. Pai in, Israel upate kaikhawm in, amaute kiangah, Topa, na pate uh Pasian, Abraham, Isaac le Jacob Pasian, keima tungah hong kilang khinin, note le Egypt gam sungah note tungah hong kibawlna ka mu khin hi. Egypt gam panin note hong lakhia-in, Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite leitang, bawngnawi le khuaizu a luanna leitangah note kong paipih ding ka kiciam hi, ci hi, va ci in. Amaute in nangma thu hong ngai ding uh hi. Nang le Israel upate Egypt kumpipa kiangah pai-in amau tungah, Topa ahi Hebrew mite Pasian kote kiangah hong kilang zo hi. Tu-in kong thum uh hi. Topa ka Pasian uh tungah biakna ka piak theih nadingun ni thum paina gamlakah kote hong paisak in, va ci un. Thatang hat thu tawh a kisawlgawp keibuang le Egypt kumpipa in note hong paisak loh ding zong ka thei hi. Tua ahih ciangin keimah in ka khut zanin na lamdangte tawh Egypt ka vatgawp ding hi. Keimah in Egypt mite muhna ah hih mihingte maipha ka pia ding hi. Note na paikhiat uh ciangin a hawmguakin na pai kei ding uh hi. Numei peuhmah in a vengte le ama inn sunga ompak mite kiang panin ngun le kham tawh kibawl kizepnate le puante ngen ding uh a, na tapate uh le na tanute uh tungah tuate na koih ding uh hi. Tua bangin note in Egypt mite na na sut ding uh hi, a ci hi.